So, helo a chroeso I Haclediad rhif 30. Ia, da ni yn recordio fa fyw yn y pabell maes yn Eisteddfod genedlaethol... A chdi si llafu hwnna dyn nhw, sti? Ie, diolch yn fawr, rhaid. Gofod pob yn gweithio, mae cael yma, trio deud plan ddistaw I fi, mae pob yn deud, gweithio ni. Mae eisiau esbonio os di llafiad am fod yn chief ar amser efo'r tocyn. Symbol at, es. Ie. So, a dwi'n sut ti'n deud hynna? Just maes? Oce. Anyway, hacio'r iaith, ie. Mae eisiau cloi maes. Mae eisiau cloi y maes. Ie. Wel ie, yn anffodus, just fi a Iestyn sy'n cyflwyno heddiw. Mae Sioned I ffwr yn edrych ar ôl y bychan, mynd I llef. So, mae'n bach yn hodgepodge, dwi'n weld i'r gair ffordd bod yn disgrifio hwnna. Mwy random na'r arfer, de? Ie, dwi'n meddwl mae'n i teg. So, be dyn ni'n bwriad I wneud ydy dod a be dyn ni'n meddwl sy'n bach o pigion be dwi wedi weld hyd yn hyn yn Steddfod heddiw ar y dy llun. A'r prosiect mwy dwi wedi gweld fyniad rwan ydy prosiect Techno Camps. A mae gen ni Kim o Techno Camps I sbonio bach mwy am be ni'n ydy Techno Camps a sy'n mynd gweithio. So, Kim. Lle ddechrau, reit, project Welsh European Funding Office. Da ni gyd amdan cael plant o rhwng yr oedran 11-19 oed yn interested mewn cyfrifiadureg. Trio cael yn fewn I cyfrifiadureg a STEM subjects, mainly. A trwy hynna, I wneud hynna, da ni'n rhedeg gweithdai am ddim mewn ysgolion. Da ni'n rhedeg sesiynau, bootcamps dros rha am ddim I blant. A da ni hefyd uwch sgilio athrawon hefyd fel bod nhw yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen a sut I gael interest I hynna'n, really. So, da ni'n neud lot o bethau gwahanol efo nhw. Da ni'n neud rhaglenni, roboteg, technoleg weisgadwy. List is endless, really. Ond heddiw, wsos yma, da ni yn defnyddio roboteg, Lego Mindstorms. Da ni'n rhoi chance I plant rhaglenni robots. A maen nhw'n gorfod tynnu trailer sydd wedi cael ei ddylunio gen Ifar Williams trailers I fynd rownd map o Gymru yn dilyn lein ddu ac tasg fwyaf di refersio'r trailer a fel mae pob yn gwybod mae refersio'r trailer yn hard going anyway a mae yna ddipyn o waith I trio ffindio algorithm iawn I refersio'r trailer so mae yna ddipyn o challenge digon o prices I gyrra trwy'r wsos mae yna ddipyn o bres dwi'n meddwl na £15 I enillydd bob diwrnod a erbyn diwedd wsos mae gen I fatha ryw top gear scoreboard so maen nhw'n cael eu teimio I fynd rownd y map a wedyn ar diwedd yr wsos pwy bynnag sydd I cael yr amser gorau maen nhw'n cael curo kit Lego werth £400 i'r ysgol so a ys faint ti wedi bod yn gweithio efo'r prosiect yma? Dwi wedi bod yn gweithio efo Techno Camps ers mis Medi blwyddyn dwytha Mae'r prosiect fo'n rhedag ers Mai flwyddyn 2012 a wedyn mae'r prosiect I fod I orffan mis Mai 2014 ond yn gobeithio trio cael fwy o funding I gario ymlaen achos mae'n prosiect rili pwysig. Da ni wedi cael dechrau gael plant yn dol I fewn I cyfrifiadureg. Mae'r cwricwlwm Cymraeg yn yr ysgolion yn dod â cyfrifiadureg yn dol efo cybac felly so dwi'n meddwl mae'n bwysig bod y prosiect dal mae'n son bechod son ni'n darfod yn mis Mai Sut fath o mateb ti'n cael yn mynd I fewn I ysgolion dyn nhw'n edrych ar hwn yn dweud rhywbeth diflas dyn nhw'n gweld y robot yn mynd waw dwi'n cael neud hwnna fath o beth sut fath o mateb ti'n cael? Wel, y mateb gyntaf ydy dwi'n meddwl bod mae'r ysgolion ar y funud yn poeni am bres yn ofnadwy A dwi'n meddwl y munud maen nhw'n ffeindio allan bod ni yn prosiect sy'n neud bob dim am ddim,
Maen nhw'n hollol honc o bos yn dan ni. Mae o'n gret. Da ni'n neud bob dim am ddim. Mae'r interest da ni'n gael yn dim ond ffantastig. Dwi'n rhedeg y prosiect o Brifysgol Bangor. So mae ardal fi yn Sir Fôn, Gwynedd, lawr i Machynlleth, South Gwynedd, De Gwynedd, a Denbi a Conwy. A wedyn, dwi'n meddwl mae gennau allan o 30 odd o ysgolion, dwi'n meddwl na mewn rhyw 4 dwi ddim wedi gwneud rhywbeth efo eto. So, dwi'n really keen i gael o gwmpas. Yna ddipyn o ysgolion uwchradd yn yr Steddfod ydw i'n wedi gwneud pethau hefo eto. So dwi eisiau mynd rownd yr stondinau i weld yr athrawon yma, ond mae'r turnout bod yn ffantastig, a mae'r athrawon yn really enthusiastic hefyd, sy'n helpu, ti'n fo? A mae wedi bod yn IT am mor hir, a mae'r cyfrifiad eraill yn dod yn dol wan, a mae'r cwricwlwm IT wedi bod yn rhoi rhaglenni mewn i'r cwricwlwm cyn bach hir, mae'n newid completely. A mae'r athrawon yma just isio ni. Maen nhw eisiau gwybod beth yw'r gadget newydd, what should I be learning, pa raglen dylen ni ddysgu. Dwi eisiau Python, dwi eisiau mynd am C, maen nhw just... Pa'n ydy'n iaith ffefryn di, se? Swn i'n Java, ond... Dwi'n gwybod, swn i'n dweud o'n favourite, ond dwi'n meddwl, atha... the back of the backbone lle, ond dwi'n reis keen yn Python ar y funud. Dwi'n meddwl mae o'n rhywbeth sydd efo lot o interest yn efo. Mae'r Raspberry Pi wrth gwrs, rhywbeth da ni'n mynd i fod yn defnyddio lot yn wedig wrth yma. Da ni'n mynd i drio lincio Raspberry Pi hefo gola sydd oren sy'n beth gael nhw? Fflachu ar ban tractor. A da ni'n mynd i drio rhaid tu allan i'r papell wyddoniaeth. A bob tro mae yna tweet yn mynd i at technocamps_bu. Yn eithaf fflachio, gobeithio, un o'r projects. So, check it out. Ond da ni hefyd ar y stand efo rhywbeth o'r enw Raspberry Pi Cam. Da ni wedi bod yn gweithio ers couple of weeks. Lle mae gennym ni un o'r hogia yn mynd rownd hefo het, hefo body armor, hefo Nexus 7 ar y ffrind, Pi Cam yn rhedeg o, webcam ar top, a bob dim mae o'n weld, da ni'n weld ar sgrin, so mae'n rhaid... Dwi'n gwybod gwybod y maes? Wel, ar y funud, da ni efo Wi-Fi technical issues, so mae'n limited as mae pobl gwybod technology, ond mae'n medru mynd rownd papell wyddoniaeth ar y funud, ond sa'n ni'n medru cael Wi-Fi cryfach, da ni'n mynd i bosib drio mynd o gwmpas y maes. Sut ymateb ti'n cael gyn y plant yn mynd o gwmpas ysgolion a heddiw ar yn y Steddfod? Ydyn nhw'n gweld edrych ar a ddim yn sylwi bod nhw'n dysgu rhywbeth, so nhw'n meddwl, chwarae di hwn, a wedyn nhw'n sylwi diwedd, da mi, mae wedi dysgu rhywbeth iddyn ni. Union hynna, really. Maen nhw'n dod at ni o gweld, mae yna rhywbeth yn symud. Hynna di'r peth gyntaf, mae yna rhywbeth yn symud, dwi eisiau mynd i weld beth sy'n digwydd. A wedyn, ti eisiau go? A wedyn, peth nesaf, maen nhw'n rhaglennu robot i wneud bob math o bethau. A wedyn, dwi'n meddwl bod nhw'n sylwi bod nhw'n dysgu, a wedyn maen nhw'n mynd yn dol, wedyn, hold on, dwi wedi gallu gwneud hynna. Wedyn, mae wedi bod yn peth efo'r ysgolion, mae o'n... bob meddalwedd da ni ddefnyddio, mae o'n ddim i ddownloadio, sydd yn bwysig, achos mae'r plant medru mynd adra, downloadio fo ar eu PCs neu Macs adra a cael ymlaen dysgu sydd yn rhywbeth dwi'n really meddwl sy'n bwysig. So'n pwynt rhoi meddalwedd, maen nhw'n gorau talu amdan, dim, mae gen ti rei rieni sydd yn... Ond mae'n gret, really, a mae'n fwy a fwy o plant yn dod drosodd a gret. Faint oed di'r plant o'r dechrau? Ysgol uwchradd dy gyd? Y plant, mae'r prosiect yn gweithio hefo yn benodol ydi 11-19 oed, ond mae hwyl dy Steddfod, dim ots faint oed. A da ni really reit ffocus i gweld sut da ni neu gwaith efo plant ysgol fengach blwyddyn nesaf. Start them young. Dwi'n meddwl bod yn bwysig. Yn gefndir fi, dwi'n cofio wneud pethau yn ysgol bach, a dwi'n gofod rhyw grwpan. A wedyn pan mes i ysgol, pob yn gofod y grwpan,
Ac es i'r ysgol uwchradd, a nes i'n gweld un byd am cyfrifiadureg wedyn. A dwi'n meddwl, mae gap lle ti jyst yn mynd o ysgol primary school i secondary, mae gap o fyna ac yr oed yna. So 9 oed i 12 oed, dwi'n meddwl sy'n bwysig, really. O, debyg i hwnna? Ie, rhywbeth debyg i hwnna. Sorry, dangos app Move the Turtle ar yr iPad o'n i. Mae hwnna'n dysgu chdi sydd wedi gwneud objective-based program, ynddi. So, sut gys ti'n i fewn i'r prosiect yma? Sut gys ti fewn efo Technocamps? Grŵp Saesneg ta Cymraeg, jyst yn Gymru ta dio trwy'r wlad i gyd? Mae Welsh Funding Office o mae mond yn Gymru yn y Convergence area, yn anffodus, dydy Wrexham ddim yn medru cael services ni, really, yn anffodus. Dwi'n meddwl bod hynna'n really slacking. Ond da ni bod yn gwneud dipyn o waith efo Technic West hefyd, i weld i gyfroch o'r yna, ond anffodus mond y Convergence area, so ysgolion sydd ddim hefo digon o bres, that kind of background, lle da ni'n di bod yn gweithio efo, sydd ddim hefo'r resources i'r technoleg yna. A da ni di helpu lot, o ysgolion yn Sir Fôn wrth roi robots bach ar long-term loan i'r ysgol, so fe ydyn nhw'n rhedeg cwrsiau yn yr ysgol a roboteg. Dwi'n cofio. Sut ges i fewn i Technocamps? Wel, random yn adwy, mae cefndir fi yn gorsaf bwar nuclear. A nes i gradd mewn peirianneg, ac oedd coordinator project Technocamps yn Fangor yn lecturer i mi. Ac oedd o'n gwybod bod y swydd yma'n mynd. A dyna sut really, headset bod yna swydd yn mynd. A dwi'n STEM ambassador, dwi'n rhoid licio neud pethau efo plant, a dwi'n really enthusiastic am STEM. So dwi'n completely nuts efo pethau fel yna. So, perfect job, school liaison officer. Fantastic, wel, diolch fawr. So, lle mae pobl yn gallu ffindio mwy allan am y prosiect yma? Wel, mae yna lot o wybodaeth ar y we, so www.technocamps.com, neu cysylltu efo fi, Kim Jones. Mae cysylltiadau ar y we, ar gwefan o dan Meet the Team. So, os da chi o dde Cymru, canol Gymru, neu gogledd Gymru, mae yna dim ma'n bob man. So, sa chi jyst mynd ar y we, a sbio ni, neu da ni ar Twitter @technocamps_bu, Facebook, just Technocamps. Da ni'n bob man, so da ni'n hapus. Unrhyw gwestiynau, jyst gyrwch nhw'n ffordd ni. Gret, diolch yn fawr iawn, Kim. Chi wedi cael... Diolch yn fawr, Kim. Rwy'n yn gynulleidfa o cwestiwn. Beth nhw wedi gwneud Na? Mae di cyfro bob dim efo yna, dwi'n meddwl, do. Na, alright. Wel, diolch yn fawr, Kim. A dyn, un o'r pigan arall Eisteddfod heddiw, gafodd ei lawnsio efo lot fawr o hwyl, a gyda ni Carwyn Jones o pawb yma, o'r app newydd cyngor llyfrau. O, dwi wedi cael hwnna. O, mae'n exciting dros ben. Mae o siop gwerthu llyfrau ar gyfer yr iPad, yr iPhone, yr iPod Touch. O fewn y mis fydd o ar gael ar gyfer Android, a mae o'n siop newydd i brynu llyfrau electronig Cymraeg. O, da iawn. Mae wedi selio ar app Golwg. Sorry, yes. Dwi dim byd! Ar y funud, de? Ar y funud, Disgwyl fi cael downloadio. Mae wedi selio ar app Golwg, a bydd y llyfrau Cymraeg ar gael. Mae'n amrywio mewn prisia. Un o'r llyfrau gyntaf sy'n ar gael ydy llyfr ein ffrind ni, Elliw Gwawr, Paned y Chagen. Mae'n gael am 799. Mi fydd llyfrau yn gallu cael eu prynu trwy yr app, trwy gwales, ac bydd yna beth... Ie, dyna fo yna. Mae yna fersiwn Cymraeg, mae yna fersiwn Saesneg. Pan bydd nhw'n yr un app, dwi'n gwybod. O, reit, Gymraeg Cymru a Welsh Books. Echdi. Okay. So sa chi ar yr App Store chwilio am llyfrau Cymru neu Welsh Books, dwi'n chi ddod o hyd iddo fo.
I mi, mae'n dal cwestiwn agorad efo DRM a falle. Dyn nhw'n dal yn pwysio hwnnw. Mae DRM i weld... Yng Nghymru? Mae dal DRM i weld yn y llyfrau sy'n cael gyhoeddi ar y funud. Mae'n cwestiwn agorad os bod PDF i gael. Ond eto mae'n rhaid yn ei weld bod yna rhyw fath symudiad i... Ie, mae o'n... Dda i weld. Mae'n weld fod maen nhw'n symud ymlaen, ond ydyn nhw'n symud ymlaen yn y ffordd iawn. Na, medda cael. Cael rydd o fyna yn dweud na. Peth ydy, mae hwnna'n ymateb yn ôl cyngor llyfrau i diffyg Amazon cynnig llyfrau ar Kindle. Ond eto dwi'n gwybod os bod... Oedd eisiau trio gadael fi prynu stwff. Ond gymaint o pop-ups yn dechrau, mae'n unnerving. Dwi'n siŵr faint o diddordeb fydd yn hwn ar y funud. Mae'n o'n 3 llyfr sy'n ar gael trwy'r system ar y funud. So mae gen ni Paned y Chacen, mae gen ni Zeland Newydd, a mae gen ni... Anturus. Ydych chi'n barod am antur? So, Heidiwt, oedd yr llyfr yma sy'n ar gael ar y funud. Mae'n defnyddio'r un system a golwg, dydy? Ynddi. So, dwi'n siŵr beth i barn pobl yn gynulleidfa amdan hwn. Byddech chi'n... Cael, mae gen ti bob tro barn ar bethau. Dim ond cwestiynau sydd gyda fi ar hyn o bryd, achos dwi heb cael siawns i weld yr app, ond wnaethon nhw fel cyngor llyfrau comisiynu adroddiad tua 2 flynedd yn ôl gan Canolfan Bedwyr, ac mae'n edrych i fi fel bod nhw jyst i anwybyddu y cyngor call yn yr adroddiad. Mae'n cyhoeddwyr fel y lolfa sydd yn rhyddhau ambell i efo'r eisoes trwy gwefan nhw gyda fformat agored. Dwi'n newydd prynu Kobo, a fi'n methu rhoi yr app ar fy device Kobo. Bydd yna lot mwy o ddyfeisiau yn y misoedd i ddod. Ac dwi jyst yn... Wel, i unrhyw un sy'n darllen fy mlogiau ac wedi siarad dy fi am technoleg, dwi'n hoff iawn o stwff agored yn hytrach na caeedig, achos mae'n werth, ti'n cael mwy o werth am yr arian, fel dweud bod pobl yn busoddi yn e-lyfrau, maen nhw eisiau cwmni y cyhoeddi, maen nhw eisiau bod yn sicr am beth ti'n gael fe, interoperability o'r llyfrau yna, so dwi'n cwestiynu'r penderfyniad i wneud app, achos fi wedi siarad â Levi Griffith hefyd a pobl lol yn bennaf, a dyn nhw ddim really yn poeni gymaint am DRM a stwff, so... Cwestiwn ydi, mae cloio fewn i app, mae'n mwy synwyr i fi agor allan gyn gymaint o fformat sy'n bosib, so dwi'n gallu prynu fo trwy app, ond mae hefyd ar gael i fi fel PDF, dwi'n mynd i gwefan lolfa, lawrlwyth o'r PDF, a wedyn gallu gyrru fo'n Kindle, a mae'n ar gael mewn lle dwi isio, a mae'n ei mwy o synwyr i'n neud hynny. Un taliad, ac mae'n cael yn bob man, de. Ond mae rhywbeth fel yma, lle mae'n lot o bwyslais cael ei roed ar gallu cyfuno cynnwys digidol fatha fideos, lluniau extra fewn yn hwnna. A dwi'n meddwl bod nhw'n edrych ar y ffordd anghywir, meddwl bod o well iddyn nhw edrych ar ychwanegu, jyst cael neud y cynnwys ar gael gyntaf cyn poeni amdan roed fideos o falle, lle bod ni ar un i gerdded cyn redag mewn ffordd. A pan fydde unrhyw un prynu e-lyfr ar app sydd yn caeedig a fel ddim yn gallu symud i dyfeisiau eraill ac yn y blaen, fi'n mynd i just prynu llyfrau ar bapur o hyn ymlaen, nes bod na datrysiad sydd yn fel cynnig mwy o stwff i fi. Mae'n cynnig llai o hawliau, llai o ryddid i fi na llyfr ar bapur. Dyma fy man i. Mae genna ni awdur yma yn ymplith hefyd. Fel Stead. I fi sydd wedi sgwennu llyfr trwy cyngor llyfrau,
ond yn ei iaith Saesneg, dwi'n cael lot o pobl wedi gofyn i fi ydy hwn ar gael ar Kindle. Dyn nhw ddim yn gofyn ydy hwn ar gael ar app newydd neu gwales. Maen nhw eisiau prynu fo trwy Kindle. Nawr, yn anffodus, dyna'r marchnad. Dwi ddim yn licio Kindle fy hun, achos mae associations gyda Amazon, osgoi tax ar y ffordd mae Amazon yn trinio awdurion bach a siopa llyfrau bach. Mae'n gen i fi problems mawr efo Amazon. Ond dwi eisiau pobl darllen llyfr fi. Ac maen nhw eisiau darllen llyfr fi trwy Kindle. Dwi eisiau llyfr fi bod ar gael ar bob device, a bob system sydd yn bosib. Ac wrth sgwennu'r llyfr 2 flwyddyn yn ôl, nes i gofyn i Lolfa wneud yn siŵr bod ar gael fel e-lyfr, yr union oedd ar gael ar papur. Y problem oedd gyda nhw bod oedd nhw eisiau codi 15 am y llyfr sy'n digon deg, mae'n llyfr enfawr, 400 a mwy o tudalennau. Ond oedd nhw'n deud, so oedd ddim yn bosib codi'r pris yna am e-lyfr. So oedd nhw, fel argraffwr, efo diddordeb, printio ar papur a werthu'r llyfr. Ac oedd nhw'n deud ar ôl blwyddyn, so nhw'n cysidro e-lyfr wedyn, achos so yn gallu bod yn gostwng yn y pris. Ti'n gwybod, fatha rhyw bag and basement. So gawn ni weld beth sy'n digwydd, ond dwi ddim yn gweld neb sy'n dod i gwefan fi a gofyn am y llyfr. Dwi ddim yn mynd i deithio nhw lawr lwyth o app yma a wedyn darllen y llyfr trwy'r app yma. Dwi jyst ddim yn mynd i digwydd. Dwi yn poeni am DRM fel awdur o'r llyfr drud iawn mewn cymariaeth ac iaith Saesneg hefyd. Mae yn problem i fi, a dwi ddim eisiau rhywun yn gallu just downloadio PDF ac yn swapio fo ac yn anfon o'n gwmpas a falle a'i werthu fo. So mae hwnna yn issue i fi o'r ochr yr awdur. Gret bod maen nhw wedi meddwl o diwedd ar ôl 5 mlynedd rhy hwyr i wneud rhywbeth am e-lyfrau, ond nid yw app y ffordd i wneud o. Ie, mae gennym fi issues mawr efo hyn i gyd. Bob tro. Ti bob tro issues? Bob tro. O'n i yn obeithiol iawn pam nath gwales o dechrau gwerthu e-lyfrau, no wedyn y ffaith fod nhw i fi yn dod yn sownd efo'r Adobe DRM ac ti'n gorau cael certain dyfeisiadau i fynd iddo fo. Y broblem mwyaf ydy ddim fod gwales i hun yn bodoli, ond fod llyfrau Cymraeg ddim yn bodoli o fewn y siopa e-lyfrau eraill. Fatha, mae Lolfa, fel da chi'n gwybod, i cael rei fewn i'r Kindle Store fod nhw'n derbyn rei Cymraeg, ond dyna'n boddra mi gymaint. Y ffaith fod mae yna siopa eraill, fel yr un Kobo, Sony ac iBook Store, mae hynna i gyd yn derbyn llyfrau Cymraeg, a dos am llyfrau Cymraeg yna, pam dydy'r cyhoeddwyr ddim yn reid nhw'n fyna yn ytrach na trio dibynnu ar gwales. Dyna sut mae pobl ddim yn cael y llyfrau yma. Di mam a dad fi ddim yn mynd i fynd ar ei gwefan nhw, downloadio'r llyfr a wedyn reid ar ei dyfais. Maen nhw eisiau prynu fo ar y dyfais gyda nhw. A mae'n just yn hurt. Mae'n hurt, ie. A mae'r app yma'n hollol groes i hynna, dwi'n meddwl. Ie, ni gyd yn gwybod bydd Amazon yn ennill i raddau yn y pen draw, ond dys dim eisiau helpu nhw. Fel, os ydyn ni'n defnyddio arian cyhoeddus, fel fi wedi gweld enghreifftiau o sefydliadau Cymreig sydd yn rhoi sylw i Amazon, fel pam, mae yna cyfle i ni trio creu y math o ecosystem sydd yn addas i anghenion ni fel siaradwyr, fel darllenwyr, sgwenwyr Cymraeg. Wel... Bryn, gen ti closing notes? Wel... Mae'r subject yma lwcus fod dwi wedi cael whisky heddiw. Yn wahanol i'r arfer, mae Iestyn a fi'n hollol sobor y recordio'r Haclediad yma. Mae o'n syniad da... Mae syniad da bach yn hwyr, ond mae'n da bod wedi troi fyny'r parti. Dwi'n meddwl fydd y mor... Neith o'n gweithio mor dda maen nhw'n gobeithio neitho, ond maen nhw'n dechrau symud yn y ffordd cywir. Dwi ddim yn meddwl really fydd yr cyngor llyfrau fydd y ffordd fydd ni cyhoeddi llyfrau
mewn 5-10 mlynedd. Dwi'n meddwl mi fydd ni symud bod pobl yn gallu cyhoeddi stwff i hunan yn ytrach na mynd trwy grwpiau fel cyngor llyfrau. So, dwi'n meddwl too late eich ond mae'n dda bod nhw'n chwarae efo ni. Mae'n rhywun ariannu o'r rhan fwy o llyfrau. Mae'r cyhoeddwyr yn dibynnu ar gyngor llyfrau yn aml iawn i ariannu llyfrau. Dwi'n meddwl ni'n symud i sefyllfa lle fydd na model gwahanol o ariannu sgrifennu llyfrau, ariannu wneud llyfrau. So, dwi'n meddwl fydden ni'n gallu cyfiawnhau cael arian cyhoeddus i... Fydden ni'n cael cyfiawnhau arian cyhoeddus i cyhoeddi llyfrau o hyd o blaen. A dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddechrau edrych arno fo'n yr achos yna. Ydy hynna'n golygu fod fydd na lot lai o llyfrau Cymraeg yn y pen draw? So, ond fod gynulleidfa Cymraeg, dos na... So, dyn nhw'n mynd i... Dydy neb yn mynd i fyw ar arian llyfrau maen nhw'n cyhoeddi nhw adna. Bydd na llai o lyfrau cael ei gyhoeddi, ond bydd nhw safon gwell yn cael ei gyhoeddi gan yr awduron eu hunan, ac mi fydd yn rhywbeth sy'n digwydd, bydd nhw'n gorfod rhoi gymaint o waith ar y gwaith cyhoeddi, achos bydd nhw'n gallu ysgrifennu'r llyfr, cael o di olygu, a wedyn bydd o'n mynd fyny a cael ei werthu ar y we. So, mi fydd yna fwy o bres o'n fo'n dod i'r awdur yn ytrach na mynd i'r cyhoeddwyr neu i'r unfath ar cyngor llyfrau. Ie. A beth yw'r nodyn ma da ni gael ar y bore yma? Robin, lle mae Robin? Siwai Robin? Siwai, Pawyl. Swydd newydd efo Wikimedia. So, beth sy'n esbonio ni yn union beth ydy'r swydd ma, a be mae'n feddwl i ni fel we Gymraeg? Ie, gwych, o, diolch yn iawn. So, dwi'n gweithio i Wikimedia, mae yna rhyw 100 ar ni drwy'r byd. Dwi'n reolwr dros Wikimedia yng Nghymru felly, de. Wedyn mae yna ddwy ran i'r gwaith. Yn gyntaf, rhyddhau ffeiliau, fatha lluniau, hen luniau, a lluniau newydd, aerial photography ac yn y blaen o awyrlyniau felly, gan bobl fel Cadw a'r Comisiwn Brenhinol ac yn y blaen. Perlau sydd yng Nghlwm neu wedi'w cadw mewn seleri ac archifdau ac yn cael ei gwerthu weithiau am ryw 45 punt yr un. A beth da ni fel Wikimedia yn credu nod i cynnwys agored y dylai bod hyn yn cael ei roi yn ôl i'r bobl yn trethu ni sydd wedi talu amdanyn nhw. A rhan o'n waith i wedyn ydy ceisio ryddhau hein ar drwydded cynnwys agored. A rhan arall wedyn ydy Wikipedia ac hyfforddi pobl sydd mae golygu yn syml ar Wikipedia fel bod y wybodaeth sydd yn fanno y gwyddoniadur mwyaf sydd yna yn y bydysawd yn Cymraeg yn ehangu, yn gwella ac bod o'n eirwyr dyna'r peth pwysig mewn gwirionedd. A ni siw bod safonau'n cael cadw, bod y gwybodaeth yna'n gywir a bod o'n pobl gallu dallt beth sydd yna hefyd. Ie, mae yna sawl ffordd o wneud hynny. Wrth gwrs, mae yna 17 yna ni yn weinyddwyr sydd â hawliau ychwanegol wedyn i droi unrhyw fandaliaeth ac yn y blaen, neu wybodaeth anghywir. Ond mae pawb, mae'r 100 sydd yn golygu pob mis hefyd yn cadw llygad ar ei gilydd felly, i sicrhau hynny. Mynd â'n isiw bod citation needed yn cael ei ychwanegu fewn yn... Yn ollol, a mae hwnna'n un o'r pethau pwysica sydd gyda ni'n wahanol i lyfrau ddech chi'n sôn amdano eiliadau nôl. Mae pob peth dadleuol yn cael ei... Wel, mae'r ffynhonnell yn bwysig a mae yna gyfeiriadau wedyn yn ôl at y ffynhonnell a mae yna lawer iawn o bobl yn defnyddio'r rhain yn fwy na maen nhw'n defnyddio'r wybodaeth ar Wikipedia. Hynny yw, fel reference, fel cyfeiriadau felly. Mae pobl mewn prifysgolion, maen nhw'n edrych mynd ar yr erthygl Wikipedia, edrych beth yw'r ffynhonnellau, a wedyn defnyddio hwnna fel y pwynt gyntaf ar gyfer yr ymchwil, a dim mynd o ddyfnach i fewn trwy'r ffynhonnellau. Ie, mae gennym ni bartner eithaf drwy'r byd. Wedi cychwyn yn America
efo prifysgolion mawr yn America, lle mae myfyrwyr yn rhoi aseiniadau ar Wikipedia yn ytrach na rhwng pedair wal yn oeraidd yn ei stafell. Maen nhw'n neud o fewn y gymuned Wikipedia ac yn defnyddio'r dudalen sgwrsio i gyfiawnhau os oes yna ddadleuon ynglyn â'r hymchwil nhw. Ydy o y niwtral, neu os yna duedd yno'n anffodus weithiau, a mae bod yn rhan o gymuned fel la, yn rhywbeth adeiladol dda, creadigol bron iawn. Mae'n ehangu y grŵp sy'n gallu adolygu'r adroddiad. So os dwi'n ysgrifennu traethawd, a dwi'n meddwl yn lle fysa'n cael ei adolygu gyn grŵp bach academaidd, mae'n cael ei agor allan, a mae'n edrych mwy democratig mewn ffordd. Yndi. A mi welwch chi hyn ynglyn â hanes lleol yn amlwg mi oedd pan o'n i'n Llanuwchlyn yr ysgol gynradd fan'na, ymrhywathroedd oedd Ifo Owain ynde. Wel, does gynnach chi'm hanesydd gwell na Ifo Owain yn yr ardal, yn Llanuwchlyn a'r cyffiniau ac yn y blaen. Mae'n gwybod mwy, mi oedd o'n gwybod mwy, a mae yna haneswyr eraill drwy Gymru yn lleol sydd yn medru ychwanegu gwybodaeth am hanes ei pentref neu ei grŵp, ei cymdeithas ac yn y blaen. Yn well nag unrhyw hanesydd cydnabyddiedig prifysgolaeth sydd gynnwch chi yng Nghymru. Felly, oes mae gennyn nhw ryw arolwg o'r cwbl fel cenedl, ond mae'r haneswyr yma neu ardaloedd, a nid jyst haneswyr, pobl fatha chi a fi, sydd yn ymyfrydu yn eu traddodiadau ac yn y ffaith bod ni'n genedl ar wahân i'r gweddill. Ond gan bod ni'n rhan o Wikimedia ar 280 iaith arall, da ni'n medru defnyddio y pŵer, y cyfrwng hwnnw'n aruthrol drwy'r ffonau ac yn y blaen. Da ni hefyd mewn partneriaeth efo Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r Llyfrgell Genedlaethol a'r Gwyddoniadur Cymraeg, a mi efallai yn y misoedd nesaf byddwch chi'n clywed pethau aruthrol o bwysig yn dod allan, sydd yn gosod Cymru'n flaenllaw iawn ymhlith un o'r gwledydd gorau, mwyaf blaenllaw, avant-garde sydd gynnu ni ar wyneb y ddaear yma. Ffantastig. Dwi wedi dechrau ymlaen. Ie, dwi hefyd. So, ydy'n achos ar y funud bod lot o'r erthyglau sydd fyny ar y Wikipedia Cymraeg, ydyn nhw'n rhai gafodd i sgrifennu'n Gymraeg i ddechrau fe, ydyn nhw'n rhai sydd wedi cael gyfieithu o'r Saesneg, ydyn nhw'n gymysg o'r ddau? Wel, unigolion sy'n ei sgwennu nhw, llawer o'n nhw'n ddarlithwyr. Gyda ni un PhD o Aberystwyth i wrthi fel llarnadroedd ac yn gwneud gwaith ardderchog ynddo. Unigolion, os oes yna beiriannau fatha Google yn cyfieithu, yna maen nhw'n cael ei dileu reit sydyn ynddo. Oes y ffordd i gallu spontaneous yn automatic? Ta, dyn nhw'n... Oes, da ni'n medru, mae yna nifer o ffyrdd. Os ewch chi ar Wikipedia Cymraeg, jyst teipio Wikipedia Cymraeg yn Google a mi ffindiwch chi o. A mi welwch chi wedyn ar yr ochr chwith o dan y glob, mi welwch chi'r gair newidiadau diweddar. Cliciwch ar hwnnw a mi welwch chi bob erthygl neu bob golygiad sydd wedi cael ei wneud yn ystod yr hanner awr dwytha, yn ystod y diwrnod dwytha, yn wir ers y 10 mlynedd o'n bodolaeth ni fel gwyddoniadur. Mae pob clic, pob newid yn cael ei gofnodi yna, mi welwch chi pwy sydd wedi gwneud be. A mae hynny wych. Mae fel grŵp o forgrig o ystafelloedd bach yn dod at ei gilydd, heb ddod at ei gilydd, i greu rhywbeth gwahanol a newydd. Nyth enfawr os da chi isio, gan unigolion, a hynny am ddim, ac yn cael ei roi i bobl am ddim, a rwan efo'r ffôn, mae o yn hylaw, yn hawdd iawn i gael mynediad ato fo. Wel, dyna ni'n de. So, os mae pobl eisiau gywir yr rhan yn y prosiect, sy'n maen nhw'n cael... Os y ffordd o muno, ta, be di'r broses? Mae Wikipedia yn agored i unrhyw un. Gewch chi logio fewn, neu gewch chi just hitio y botwm golygu a ffwrdd chi. A wedyn, ar y gwylod, mae'n dweud cadw a cadw y dudalen. A dyna'r cwbl sydd iddo fo. Os ydych chi ddim yn rhoi y ffynonellau ac yn y blaen, mi ffindiwch chi bod pobl eraill wedyn yn cynorthwyo chi, yn ychwanegu pethau technegol yna, felly does o ddim problem. Ond mae yna brosiect rwan, a mae'r Llywodraeth wedi rhoi 70,000 neu rhywbeth, i hyfforddi pobl. Os oes angen hyfforddi i ddweud y gwir, mae o mor syml ynddo. Felly os oes yna gymdeithasau sydd eisiau bod ar Wikipedia, neu
grwpiau, clybiau ac yn y blaen. Merched o awr, yr urdd, ffermwyr ifanc, math yna beth. Ne, fel dwi'n dweud, mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn flaenllaw iawn. Felly defnyddiwch ni, fyddwn ni ata chi, a mi wnawn ni ddangos i chi y 3 peth: golygu, teipio, cadw. Fantastic. A dyn, sut mae pobl mewn cysylltiad efo chi os gen nhw'n gwestiynau ar y prosiect? Wel, teipiwch Wikipedia Cymraeg, ewch i fanno, a wedyn mi fydd yna le yn fanno, caffi dan ni'n alw fo, lle siop siarad, a mi gewch chi ofyn cwestiynau ac yn y blaen yn y fan honno, a mi na i cysylltu wedyn efo'r bobl. Yeah. Cwestiynau i Robin? Mae ambell i berson yn cael trafferthion gyda Wikipedia, achos dyn ni ddim yn cyfarwydd ar y cod yna, ond dwi wedi clywed bod yna golygydd gweledol bellach. Ti eisiau siarad ychydig bach amdano? Ie, gwna i. Mae ar y ffurf beta ar hyn o bryd. Fe cychwynodd o ar un iaith arall tua 6 mis yn ôl, fel beta, a rwan mae o ar gael yn y Gymraeg. Dyma lle da ni'n manteisio ar y chwiorydd eraill sydd gyda ni ar Wikimedia felly, ynde. Yn syml iawn, mae'r dull nes i ddangos gyna, nes i drio esbonio gyna, fach golygu, teipio, cadw, yn bosib, ond mae hefyd yn bosib bellach clicio ar yr erthygl, yn y dull Wiswig, be da chi weld ydy be da chi'n gael, ynddo? Just fatha fi. Da chi'n clicio ar hwnnw, da chi'n golygu, a dyna ni. Does dim angen gadw o. Oes mae, sori. Ar y gornel dde, mae yna fotwm i chi gadw o wedyn os da chi isio. Ond da chi un arwyneb sy'n yna, de. A dyna di'r un da chi'n ei weld, a dyna'r un da chi hefyd yn ei olygu. Felly mae o'n symlach na syml. Hwnnw sy'n dod i fyny ar y funud, ta da chi'n gorfod ticio bocs i ddeud dwi eisiau defnyddio'r un yna? Reit, os da chdi cofrestru efo ryw ffug enw fel mae'r beirdd ma'n neud, galwch hynna'n yn llawer cha pen neu beth bynnag da chi isio. Neu enw iawn wrth gwrs, os da chi isio cofrestru, llwch chi wneud hynny. Os ewch wedyn i'r dewisiadau sydd ar y top, ar frig y dudalen, ar y top o hwnna, dewisiadau, ac un o'r rheini ar y dudalen gyntaf wedyn ydy ydych chi'n dymuno defnyddio'r dull newydd yma, y golygydd gweladwy felly. Gweladwy. Ie. O, da iawn. Gret. Wych, diolch i chi. O, gen i gwestiwn arall? Fedrwch chi esbonio chydig am eich swydd newydd a'ch gyfrifoldebau yn y rôl hwnna efo Wikimedia UK? Reit, wel, dwy ran, fel o'n i'n dweud, rhyddhau ffeiliau o'i hawlfraint felly, ynde. Agor drysau efo pobl fel cadw, llyfrgelloedd, amgueddfeydd ac yn y blaen lle mae'r perlau mae wedi cadw, a wedyn hyfforddi a threfnu hyfforddiant i bobl sut i olygu gwyddoniadur Cymraeg, sef gyda llaw yr wefan Gymraeg fwyaf o ran poblogrwydd felly. Mae yna tua 2.4 miliwn yn ymweld â ni pob mis, sydd yn swm aruthrol, a fel pob logio, mae o yn cael ei logio'n union pwy sydd wedi golygu be, felly mae'r wybodaeth a pwy sydd wedi agor pa dudalen hyd yn oed. Mi edrych chi weld pa dudalennau sy'n boblogaidd ynde. Wel, gret, diolch o'r Robin. Diolch o'r i chi. Dwi'n meddwl bod y fawr mwy ni drafod y Sioned sy'n fel arfer cadw ni rhyw fath o drefn yna ni. Sa'n byd arall i gael ei gyhoeddi? Na, yn byd pwysig. O, fydd hwnna i ddod yn yr wrthos. A dyn, mae'r digwyddiadau yn digwydd trwy'r wrthos yma yn y Eisteddfod. O fydd hwn i melliant ar ôl Eisteddfod. O, dwi'n mynd i bwysio Gafyn i reid allan hynna. O, o, reid da. So, cadwch golwg ar haclediad.com. Os da chi yn y Eisteddfod, dewch draw i'r maes. Mae o just gerbron mynedfa. Mae yna Wi-Fi gael yma. Mae cael yma'n gwenyddel ar pawb. Ti'n ma tro dydd? A cofiwch chi'n mynd heibio'r cyngor llyfrau a reid eich barn. A'r ddiwrnod o lansiau. Pryd mwyn nhw?
Ie, hyn i fa. O! Dyna lle eisiau weld. So, ar y nodyn yna, dyn ni dweud, mae hwyl fawr gen i Estyn, Wel fawr. a hwyl fawr gen fi, a hwyl fawr gen pawb yma yn Eisteddfod. Hwyl fawr!